Saluton kai bon venon al nia nova episodo. Ci vespere mi volas montri al vi cition temas pri nova projekto a kiu titolo estas sklavigita liberezzo. Ĉu vi scivolemas? Bone, tenu vian scivolemon, ĉar mi ankoraŭ ne povas diri plu. Sed alvenos io nova. Por momente, resto con ni, con medito, con ni, dankon. Saluton, kai bonvenon al nienova Zamenhofa medito. Hodiaŭ, mi volas legi, kai mediti con vi, sur el tiro quiu venas el la tria congresso qui occasis en la iaro 1907 en Cambridge. Cai pli precise la el tiro venas el pagio 376. Multae el vi conas la historion de la lastae deciaroi de la esperantismo. Ciam la longe dormintae semoi comencis doni la unuain trunchetoin. Sed tre malmultai el vi conas la historion de la unuai deciaroi cioi consistis el senfina, shaine tute sen successa semado. La historio del esperantismo iam racontos al vi pri ciui tiamai semantoi. Non nia afero staras forte. Carai ciui, mia commento estos tre mallonga hodio. Pripensu la daton, 1907. Multai el ni plendas pri la malforto de la Esperanto movado, la neaccepto de la mondo, cae tiam. Zamenhof cae la pioniroi consideris disflorigiantan movadon iam forta. Do ni cun meditu pri la gravezzo de la perspectivoi cae la conscio pri la historio malanta uni. Dankon pro via attento, gis morgau cae ciel ciam, antauen, sen fine.